Kalp krizini tek başınıza geçirirseniz ne yapmalısınız? Pek çok insan kalp krizi geçirdiği sırada tek başına oluyor. Etrafta yardım edecek kimse bulunmuyor. Kalp atışları düzensizleşen ve kendisini bayılacakmış gibi hisseden birinin bilincini yitirmeden önce yalnızca 10 saniye kadar zamanı vardır. Paniğe kapılmadan üst üste kuvvetlice öksürmeye başlayın. Sırt üstü yere yatın, ayaklarınızı yukarı kaldırın ve öksürmeye başlayın. Öksürmeden önce her seferinde derin bir nefes alın. Öksürükleriniz güçlü olsun, derinden gelsin ve uzun sürsün. Tıpkı göğsünüzde birikmiş balgamı atmaya çalışır gibi öksürün. Bu bilgi sayısız insanın hayatını kurtarabilir. Asla benim başıma gelmez diye düşünmeyin. Takip et, paylaş, hayata tutun.